Wala niyo kung saan ako pupunta today. Nung ako hindi pa fully Christian, pupunta na ako doon dati. At doon ako ay pupunta pa ako sa temple. Pero nung hindi pa ako Christian, doon ako nagpipray. Pero ngayon po, pupunta ako. Ibang purpose na. So, tingnan niyo po kung saan ako pupunta. Na-i-video ko na rin to noon sa ating ibang vlog nung ako nga ay hindi pa fully Christian. Kumbaga, Kristiyano naman tayo, kaya lang lukewarm pa. So yun ang kaibahan ngayon. Imagine Let's go guys, let's go. Samahan tayo ni Lord sa gagawin natin today. At siya ang manguna, cover niya tayo ng kanyang malaway na pakpak, ingatan sa paghahayong ito. This is for Him, for Jesus, for God, for our God. To glorify His name, para makilala pa siya ng maraming tao dito sa Japan, ng ating mga kababayan na katulad ko noon na malayo sa Diyos, at sa mga Hapon na hindi talaga nakakakilala kay Jesus. Lord, gabayan mo po kami, ingatan, basbasan, O Lord. Thank you so much. We pray in Jesus' name. Amen. Yes! Kasama ko ngayon si Sister Marie, or ako ang kasama ni Sister Marie. Sasama lang ako sa kanya. And then, pati si Sister Jenny. Kita-kita later, guys. Ito na po, nandito na ako sa Kuruma. On the way na ako kay Sister Marie. Pupunta na kami sa temple. Kita-kita po. Nakapag-park din, napaka-traffic. Nakailang beses ako umiko at maghanap ng parking. Dito ako nakapag-park sa mall. Sa Keio. Tawag ko anong pangalan ng mall na ito kasi dito lang siya sa station mismo na Takahata Fudo-san station. Yes, ito na ako. Limit ko na si Sister Marie and Sister Jen. See you. Ayan. Ito yung station. Ayan, ayan. Jesus Christ. Yes, Lord and Savior. Hallelujah. Hallelujah. So, ang matao. Kanina, napakaraming tao. Punong-puno itong kalsada na ito. Bukas po, ito, grabe punong-puno na naman yan. Dahil nga, tradisyon na ng mga Hapon ang pumunta ng temple kapag kaganitong New Year. Ayun yung temple na pinupuntahan nila. At ako isang guilty rin dyan. Napupunta rin po ako dito dati. At dito na nga kami po pwesto guys para pag-evangelism at si Sister Marie nga ang magpipreach, ang magsasalita na hawak ko lang ang camera. 毎年私たちは神社に拝んでいますが、心から拝んでいて崇拝してください。道は2000年前、神は皆さんにその救い道を救ってくれました。その救い道は主イエス・キリストです。十字架っていうのはその体を死なれたんですが、私たちのためにです。私たちを癒すためです。ハレルヤ。神は物は滅びないで永遠の命を得るためです。ハレルヤ。得るためである。主イエス・キリストが道であり、真実であり、命であります。ハレルヤ。皆さん愛されています。だから私たちは心の中に天の子がいると知らないだけです。私たちは天の神とつながっています。主イエス・キリストがそれを教えてくれました。だからこの息は、私たちこの息は神に戻ります。この体から離れたら神に戻ります。私たちは帰る道が家があります。本当の家があります。この体から離れたら私たちの家があります。それは主イエス・キリストが教えてくれました。だからその道を神に戻れるためには
聖なる地の元へに帰れる道が作ってくれました。それは主イエス・キリストです。だからそれが十字架の意味です。彼は一つも罪のない聖なる神です。聖なる神が肉体になって神の言葉を肉体になってここに生まれました。ハレルヤ。神しかできないことです。私たちも含めて救ってくれました。だから先生界の神です。ハレルヤ。だから職業ではなく自分の心の中に住んでいます。ただ私たちはそれ気づいてないだけです。それが光っています。私たちの命は光って言います。その光をいくら小さくても神は消さないって言われます。だから宗教ではありません。神との関係を作りたい人なくなります。それが罪になります。だから悪い言葉は言っちゃいけないということです。私もそれ知った時に本当にすごい怖かったです。私たち人を見下すような言葉を言ったりするだけで私たちは地獄に行くなんて知りませんでした。私たちの心を汚しちゃいけないということをそれは主イエス・キリストが教えてくれました。だから許し合うことが大切です。人を裏切ることはしないでくださいと。みんなを助けてくださいと。困ってる人を助けてください。そういう心です、神様。ハレルヤ。だからイエス・キリストが神だと、天にいる神は。At pagkatapos nga doon, nagtuloy kami sa isang kainan at doon kami nagpatuloy ng aming fellowship, sharing kami sa isa't isa. Hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa Tinapay. Diyos. Tinapay na nanggagaling Kundi sa tinapay na nagagaling sa bibig ng sa Diyos, bibig ng Diyos, which is the word of God. Amen. Hanggang dito na lang guys at maraming salamat po sa panonood. Till next time po, marami pa kaming pupuntahan. Samahan niyo po kaming muli.